2019 or mazé Gambiyaye Rohingyare genocide goijjé hoiyére ICJ r mazé teyar sói goijjé de, ICJ r mazé case yián submit goijjé de 2019 or mazé. Hello guys, assalamu alaikum. Ken asón onora bekkín? Acá gorí onora bekkín bála asón. Tó onoralla ar uggwá video loi aiyí, ze video gán e báigar loi. Guys, e báigare tó onora hom beci bout kiyé siniban. E báigar nam óilde Soidullah. E báiga táke de Amerikar mazé, but e báiga ekkán video tuille, ze video gán añí onorare deháito sair. Video gán tuille dóille, yián tó hoek din dóri añárar uggwá Rohingyar bisar ICJ court or mazé soler. Yián onora hom beci bout kiyé hoi faron. Tó e bisar gán loiyóre e báiga ekkán video tuille e ICJ court loiyóne. Ze ICJ court or mazé ki óibo, ki óit fare, ar añára ki dekíyum muúntu, iín loiyóne hotá hoi aiccé. Tó ze hotá gín añí aziya onorare fúnaito sair. Solon guys, beci hotá no barai, agottí e báigar video gán añára sai félai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora bekkún aram asó. Añár nam óilde Soidullah. Añí óilam de Jamtoli camp 15ttún, ede New York City mazé fonná foribólla aiccúm de, ede New York City mazé asóm. Toi añárar Rohingyalla ekkán ziyán ICJ court or mazé insáf solodde asé, yiánor babote onorare briefly kissú important share goríbolla somor. Ehón case yiánor merit hearing soler, onora bout kiyé follow goródde endilla añí hoit farom. Te hás gorí case ibá keén keén gorí óiye ar keén keén gorí hoddúr ói zaibo hoddé yián onorare share goríyum. Yar fore ar ekkán firstly añí onorare ziyán share goittó somor yián óilde, case yiánor mazé zodi ki añára Rohingya nine óiye dóro, Rohingyare genocide goijjé en hoiyére court e faisala diyé, en hoilé yiáne añára Rohingyalla solution dibo de en no. Yiáne añára Rohingyare kissú legal recognition dibo de cúdu, ar kissú no. Bormar loi zai dibo de en no, añárar hók loi dibo de en no. Just ekkán cis añí ziyán immediate añára faiyum yián óilde, añára ehón Rohingyare añárare añára hoóidde añára genocide, hé genocide victims. Duniya gúre no hoór endilla, just hókkan dece hoódde asé de. Zene ki USA hoó, Rohingyare genocide victims, oinno dece no hoó. Toi court e faisala di baade, zediggín niki court or member ókkol asé, UN or member ókkol asé, ín beggúnottún Rohingyare genocide goijjé hoódde yián mani loi za foribó. Yar baade ar Bormare yó ítara zin zin provisional measure di baade zin zin court ottu order ókkol de, zene ki Rohingyar endilla hótifuron dibolla, endilla Rohingyare genocide no goríbolla, endilla zin hoó, Bormattu yián mani sola foribó. Óse no mani solodde óile ítara international law arekkán break goijjé de óile óibo, toi no mani solodde óile ítarar issá. Toi ín óilde añárar solution aibór giya no, ibá repeated circle óile fakkattú aibó de, solution to honó no aibó. Toi solution keéngorí aibó hoódde ibá de sira hotá, ibá onorar loi ar age hoó giyé solution keéngorí aibó hoódde ibá. Toi case yián keén keéngorí óiye cén hoitó saidde óile, 2019 or mazé Gambiyaye Rohingyare genocide goijjé hoiyére ICJ r mazé teyar sói goijjé de, ICJ r mazé case yián submit goijjé de 2019 or mazé. Guys, onora ze hotágin fúnon, e hotágin loire bout kiyó, bout kissú buzí giyón gede asé. Yiánti báigaye hoitó saádde ki, solution ICJ court or mazé añára zitileyó, añára solution honó no faiyum, mane añára dec añára no faiyum. E báigaye yián hoitó saádde. Kiyólla sailé, e báiga añárattú beci zanibo kiyá, e báiga ICJ court or mazé zait fare de uggwá fua. E báiga aró boro boro añára Rohingyar activist loiyóne ar añára Rohingyar case loiyóne mate deri moggo fua. Hás gorí añára Bangladecor mazé zettór zettór manúic tákiyum ba no tákiyum, añárattú aró beci e báiga zanibo kiyá, onora yián onora hoi faron yián. Toi e báiga ziín hoitó sair, iín asóle ek ekkán sóiyi hotá. Honó dóronor eçé afáringa hotá kissú nái. Yián ek ekkán sóiyi hotá, ze hotágin añárattú fúnon gán beca beci zoruri. Guys, agottú añára full video gán sai félai. Te ehón 2020 mazé aiyóre ICJ ttún Bormar hañsé ekkán notice fathaiye, provisional measure, genocide ar no goríbolla, genocide stop goríbolla, yar baade ziín evidence ókkol asé, íinore ki gorí rakíbolla, preserve gorí rakíbolla, evidence íinore destroy no goríbolla. Endilla hoór diyé, toi ehón 2021 or mazé aiyóre Bormaye reject goijjé, Bormaye object goijjé case yiánore. Mani ítara en hoiyóre goijjé Bormaye beci cá, object goijjé yián óilde case yián ICJ court or mazé sola foredde dur tokkar case no. En hoiyóre goijjé. Goríleyó 2022 or mazé zaiyóre Bormaye object goijjé de yiánor babute uggwá hearing soille, hearing soli baade court e Bormaye ziín object goijjé de asé yiánore court e reject goijjé. Tuáñra hoódde, endilla no, case yiánore añára court e ki gorí farim hámaka. Court e proceed gorí farim hoiyóre, court e ki goijjé, faisala goijjé. Toi 2024 or mazé aiyóre ar kessú dec, zeén niki Netherlands, Canada, UK, Maldives, endilla Germany, France, endilla hokkán dece KC yíanor mazé join óiye. Yar age KC yíanoré cúdu ki goijjíl de, KC yíanoré court or mazé tullíl de óilde Gambiyar entún. Gambiya tullíyo kintu ziín niki OIC countries asé, OIC dec asé 57tán, un beggúnor support loiyóre, beggúnor on behalf óiyore tullíl de Gambiyaye. Toi ar dec aññí ehón ziín nam dóijjum honó OIC r part no, ítara Gambia side óite ede no, ítara óilde Genocide Convention zibá asé, ibáre protect goríbolla hoiyóre ítara case or mazé ki goijjé de, intervene goijjé de. Toi ehón 2026 or mazé aiyóre case or merit hearing zibá asé ibá soler. Ibár mazé óilde evidence, ze party dunuwattu ze zedin evidence fare, ze zedin endilla, ki hoó, argument, counter argument ókkol endilla zedin submit gorí fare, ín goijjé, gorí baade ehón ibá oral hearing soler de. Ibá 3 sáfta foijjonto solibo. 3 sáfta foijjonto soli baade fúrai zaibo, ar honókiye honó evidence submit gorí no faribo, hearing ibá fúrai zaibo baade. Baade óilde ICJ r judge, ICJ r mazé 15 wá judge asé. Ítara beggúne boiyóre case yíanoré ki goríbo? Zediggín evidence ókkol diyé, beggúnore analyze goríbo ítara, faisala goríbolla buliyóre, genocide goijjé ki no goijjé, faisala goríbolla buliyóre. Toi ítara goríbo de hondilla gorí hoilé, ítara 15 zon asé de, honókkán cizor ítarattú faisala gora foré hoilé, 15 zonor beggúne vote dibo. 15 zonottú zodi ki ancto zone yes hoi vote diye, yían hoilé yían yes. Zodi ki ancto zone no hoi vote diye, hoilé no yían. Toi yían judge or uore depend gore. Toi yían óilde process, endilla gorí solibo. Toi añára beci Rohingya ókkole yían expect gorí farir de ki hoilé genocide goijjé hoiyóre court e hoibo, karon añára hoi fari genocide óiye de yían. Kintu court e hoibo de yían añára aca rakíleyo, añára solution dibo de yían añára aca rakí no farim court ottún. Cukriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Guys, onora video sai one, onora video sai de dekíle to hámaka buzí giyón goi, ebe ge ki hoiyé de yían. Guys, ebar onora hoi aiyón, ebe gar hotágin onorattú ken lage de yían. Zodi bála lage de dekíle hámaka ekkán comment gorí aiban. Asóle ebe gar fottékkán hotá accurate and perfect. Honó dóronor kissú mani altu faltu hotá ede nái. To ze hotágin hoiyé, e hotágin añára bout kiyé zani de énle tákit fare, bout kiyé no zani de énle tákit fare. Kiyá? ICJ court or mazé ziín hodún bisar sole, ín sompurno English or mazé sole, añára fotték zone honó e bisaroré buzí no fari, kiyá English or mazé sole de hálla. To ebe giyé ziín buzái diyé am hotá, direct Rohingya hotár mazé añára zuban loiyóne buzái diyé, ze buzái diyé de ín añára beci cúndoijjo goríyone buzít faijjí. To ebe giyé uggwá page asé, onora follow gorí fariban, kiyólla dekíle ebe giyé fotiniyoto update ókkol di táke, añára Rohingya loiyóne, añára Rohingyar case ókkol loiyóne, onora ebe giyar page follow goríleyo bout kissú zanit fariban. To guys, añár video eddur, onorattú sainó bála lagile like, comment, share gorí añárar face tákiban. Aññí laile video añára tákim, onora bekkúnor age fan fan. Guys, eddur video saindolla dilottú cukriya. Assalamu alaikum.